Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinaga na Jana at taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, nalaingak a makichismis. Ar-aramidak a pampalipas oras ti makichismis. Ngam na amiris ko nga awan nasaya at nga ipaay na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jana. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Jana, umayak man agtambay dito istormo mo. Apay, awan ayat ti matrabaho mi iti balay yo. Nalpas ko aminan at trabaho ija balay mi ah. Awan mat makaistorya. Iso nga umayak kun dito istormo. Sa bagay oray siya, maboring ak no awan makaistorya. Iso akay kayat ko no adda umay makiistorya. Mayat ngamin ti makichismis no kwakat. Anya ngay nga rod ti ichismis mo ita. Asino pa'y ngay, no dida Gladys kanita. Amom ka de, no anya ti ugali ni Gladys? Anya? Ay na, nauyaw. Ultimo makita na anak kasampay nga underwear. Uyawan na. Kasta aya? Wan, gapo nga ta sexy. Iso ano makakita iti oversize nga underwear, o manay lang nga uyawan nan. Kat ninita ngay man. May samot day jay. Agbubulod iti gamit. Ultimo batya, kada aklo, kat buludan na. Dilakot makagatangon iti usarda. Narigat sa mo nga mintibiyag da. When tagpadadamot asugador kanila kay na. Ay, nagriga lang arudan tibiyag da. Agsugal da pa'y laang. Kat day tangarot ti pagragsakan damot nga agasawa. Umayak man gumatang dyan, Anya tigatangam. Asukar, kape, mantika, asin ken tinapay man. Mabiit lang asukar, kape, mantika, asin, tinapay. Adto yung tigat-gatangam. Agyaman ak dyan, Kagap-gapumot ni Odessa ditoy, may nakiistorya. Sayang laang ta saan kayo ang naginabot. Dayjay mat, tila agchis-chismis ti muna. Uray saan makadigos basta makachismis. Si kamot, nalabas mat day ta ako nang. Katagpay sumat, pustaan ta. Imay dito'y istor mo, adi pala nakadigdigos. Day ta tijak ang mo, Gladys. Iso akas jay ti kulay na anak ngis-ngisit. Tasan mata mahilig nga agdigos. Anya? Ti anos mo lakit din ang makiistorya ken kuana. Di mangarod gumatang. Imbag ata saan ka amataktak no kasta nga umay dito'y ayan mo. Saan mat? Makiistorya aklat tamot tamaboring akmat no awan ka istorya. No siyak, jak la makaanong sa makichismismis. Pangaasim man bagat. Tadi ka unay makikadkadwa kadagiti chismosa nga umay dito istor mo. Si kamot lakay, pakikisama ako nada. No sa anak ka makisama, awanen ati umay gumatang dito istor ko. Imbag kumamat, no saan abiyag ti akin biyag ti tapik yo. Oray ata saan matasyak ti mangirugrugi iti tapik. Makiraride onak matlaeng lakay. Oray pay, nagmaditi kasta. Agiin ni storya matlaeng dagiti agkakaroba. Basta, kastay nakon lakay, saan asyak ti mangirugrugi iti istorya. Isuda ti mangirugrugi, sumabsabayak laeng. Umayak man Jana. Si kamat gayam nita, at dagatangam. Awan, umayak ko mabumulod iti plancha. Ano mga iti plancha? Agradwar ita iti elementarya, di inauna nga anak ko. Plancha kumata uniform na. Kan kastamot tan ati pagbado. Sige, ipabulod ko. Ngam isublim matlaadagos na apaman amalpas mo. Taus usaran nila kay ko abinigat ti plancha.
Wan, isublik mo't lang nga dagos. Mabiit lang nga rod tamapan ko alaan. Agpay sa imbaga ni Odessa nga agbubulod day di Anita. Impabulod mo. Sa ita, agreklamo ka. Ay, naalisan kan iti ugali dagiti umay makichismiskan ka. Ay nalakay na ibagaklaang mata. Umay bumulod takasapulan namat nga road. Sa nabalay, takuna namat nga isubli na adagos. Anyangay nga road, no awan matigatang da iti plancha. Agyaman ka tasi kakat ada igatang mo. Ni, apay ngay akas la sirsermunan nakmatan. Kasano? Katkaslam alalisan kan iti kinachismosa. Jana, umay ko isubli ti plansam. Talagamat nga insubli madagos ha. Wan nalpasa ko na nakaplansa. Amangan ay ayamon pa'y dagiti anak ko kat madadaol. Ay, awan isukat ko. Nasaya at mga taamom nga aywanan ti bulbuludam, Nita. Kasta ka talaga. Nalaingak nga agbulod. Ngam nalaingak mo't nga gisublay. Apay, agpay so ayat tinadamag ko. Analaing kayo nga agsugal kinila kay mo. Iso nga awan maigatang yu iti gamit yo. Nay, asino matinangibaga iti dayta? Ay, kwa. Nalipata ko no asino di nakaibaga iti kanyak. Lagi pagpay, barang malagip ko. Ay na, nailawan ko matan tinagsaukin ni Nita. Imbaglakit din ta nakapagpreno akpay. Apaan naktulangatan ni Odessa, no naibagak nga iso tinangibaga. Asugad or danita kan ti asawa na. Adda akmanen, Jana. Adda ka di gatangam. Awan. Apay nga ron gadda ka manan. Umayak nga rod manen makichismis. Anya ngay manan ti pagchismisan ta. Ay, adda ibagak nga imbaga ni Gladys. Ngam, saan mo nga ibagbaga Anya day ta? Ay na, nagngingi na kano tilakom. Sobra kano ti ipatong mo aganan siyam. Anya? Di saan nga umay gumatgatang dito'y istor ko, no ibaga na anangin na tilakok. Kay kayat na ti umay gumatgatang dito'y, ngam ibaga na anangin na tilakok. Ay, relax ka lang, Jana. Uy, saan mo nga ibagbaga nga imbagak? Ta sigurado akagura na. Kasta, uray si ka, adamot imbaga na kan ka. Anya nga iti imbaga na, may papankan niya. Tila ka no makichismismis ti amom. Di mo pa'y masangot ti agdigos, taun-una ti chismis mo. Iso ka no anak ngis-ngisit ka, ta saan ka ama nagdigos. Anya? Agpaiso ka din nga imbaga na ti kasta? Kat agpay sumat. Ngam saan mo mat nga ibagbaga nga imbaga ka, ta sigurado nga apaon na. Ay, saan ang mabalain? Ay, darupak, gapo iti day nga imbaga na. Kasanon no istoryaan na iti sa bale? Di siyak tinakababain. Di siyak mat ti kagura na. Ay, awan bibiyang ko. Basta jak kayat day nga ibagbaga na kanyak. Abang itala ang imbagam ngay. Di sugod mga roda, gapo iti panang ibaga na anangin na dagiti lakok. Di nakmet nga rod paritan amang sugod kan kwa na Ay, kwa, Jana. Ay, pasensya kan. Ang pamadakas ko lang kan ni Gladys Dayjay. Saan na ka din nga imbaga nang inatilakom? Ay, kwa, agselo sa klaang. Gaputa pa nagriknak. Kay kayat mo ni Gladys ngam iti siyak. Gaputa ka na yun agumatgatang dito istor mo. Ay, awanan ka itibain. Nagalas gayam ti aramid mo. Pag-aapaam dagiti tao. Nalaing kagayam nga agaramid iti istorya. Anya ti umay mo gatangan, Gladys? Sa anak nga umay gumatang, Jana. Anya nga rod ti umayam ngay? Manipod ita, sa anak kun agumatang kan ka. Taapay ngay. Apay nga indanon mo kan ni Odessa dagiting bagbagak kan ka. Agar-aramid ka iti apa? Kasla saan nakakustumar? Pasensya kan ngam nagaramid mo ngamin iti istorya ni Odessa. Ngam inamin na matlaang asaan apod no dagiting bagbagana.
Padpadaksen na ka kanyak, gaputag selselos kanukan ka. Uray pay, saan mo lata kuman nga imbagbaga, adag iti imbagak? Asino ti mas kanunungam kada kami? Siyak ti kapigsan a customer mo dito istor mo, ngam inlaglag nakmat. Ita, apaan nak ni Odessa. Ay, pasensya ka na, Gladys. Sorry at talaga. Manipod ita, saan akong agumatang dito'y istor mo? Ita, sika tinagbalin adakes. Gapo iti dayta ka chichismis mo. Ay, wen nga rod lakay. Naawanan akon iti customer. Sapay ka na yun agumatang dito istor ko ni Gladys. Gaputa masadot nga grocery iti town. Masadot ka no nga agaw awit iti ado. Dayta ita timalalam. Manipod ita. Saan kon apadapawan ni Odessa dito istor ko? Rumbang lang No saan agumatang nga minti purpose da, saan mo nga entertainen? Wen lakay. Anya tigagaram nita. No umay bumulod tigagaram, pumanaw kan, tamanipod ita sa anak kon nga agpabulod, kan sa anak matan ang makichismis. Sa anak abumulod, kun sa anak ka makichismis. Anya nga rod tigagaram, gumatang ka? Saan matlaang? Anya nga rod tigagaram. Umutang ako ma. Anya? Ayun gayam, malagip kun tinangibaga asugador kayo kinilakay mo, iso asaan kayo ang makagatang iti osaryo. Asino? Ni Odessa. Ulbod at talaga dayjay a babae. Managapal ngamin. Hey, naglaing nga agpadakos. Apay mat anak ko nam analaing nga agpadakos. Adayo a kabagyak ni Odessa. Ada kasinsin mi iji abroad, akanayon amang pawpaw it kada kami. Ngam pinadakas na kami, iti kasinsin mi. Imbaga na asogador kami kanilakay ko. Iso nga ita, saan na kun apapaw itan ti kasinsin mi? Anya? Kastagayam ti ugali ni Odessa. Talaga ang makaraman kanyak dayjay a babae. Anya nga iti aramidam. Mapanak iji balay da, tapasubsubak. Kita ma, amangan mo't no ipabarangay na ka. Ay uray pay, no ipabarangay nak. Nakasagana ka kadeng agtestigo iti imbagbagana. Ay wala, nakasagana aknita, agtestigo Anya ti masapol mo, Ray? Addaak ta umayak agkid daw iti pamakawan iti inaramid ni Odessa. Apay asikangay ti umayagkid daw iti pamakawan. Si kaya ti nakabasol. Mabay na rumwar ta bimtak ti bibig na. Ni, taapay mat. Nagapada ka ni Nita. Ay na, chismosa mo nga min ti asawam. Managapal pa'y. Saan mat nga rod nga agpayso dagiti chismis na? Dahita nga ron. Kanayo na bagbagaak ngam saan matadumdum ngag kanyak. Pasensya ka na. Ngam agtestigo ak. Agdarum ka no iji barangay ni Nita. Gapo itinararamid ti asawam. Naariglumin ti amin dyan. Nagkidawan iti pamakawan ni Odessa kaninita. Kan ibabawi kanon ni Odessa ti imbagbagana iti kasinsinda iti abroad. Ay kat nasaya at mat tanagkid daw mat lang iti pamakawan ni Odessa. Kababain mo't ngamin no dumanon pa iti barangay. Kinapudno na ni Odessa tinang ibaon kanyak. Tapno agkid daw mat iti pamakawan kan ka. Kan kasarita na kano'y tinasayaat ni Gladys. Tapno agsublimot lang ang customer mo. Hala, pakawan ko ni Odessa. Ngam jakon kayat ti makichismis kan kwa na. Ken iti uray asino man. Awan na saya at nga ipaayday ta ang chismis. Talaga man. Da kayo ngamin na pababae. Dahil talat paglaingan nyo. Umayak man dyan Ha? Imbag man ta naka umay ka Gladys. Anya nga iti bagam. Imayak, panagtungtong kamin ka ni Odessa. Naawat na, nga agpayso dagiti imbagbagak may papanken kwa na. Agpaysumat ngamin asan nga agdigdigos. Sa anak akasken kwa na apuro inuulbod kun saan nga agpayso ti bagbagana. No kasta napakawan na kon. Una, taimpakaawat nga rod ni Odessa kanyak tinapasama. Iso
Dituyak manan ayan mo agumatang. Ay na, agyaman nga rod ano kasta, Gladys. Ne, kadigdigos mo mat, Odessa. Nabasa pa ang tibuok mo. When tapno saan da nga ibaga sa anak nga agdigdigos. Ang uray kadigdigos mo, jaklat ta kayat ti makichismis kan ka. Awan na sayaat nga ipaiti chismis, pakaisagmakan laeng. Ay kwa, sa anak nga umay makichismis, Jana. Anya nga rod ti gagaram ngay. Umayak gumatang. Naibusan kami iti asukar. Iso nga umayak pala gumatang dito istormo. Aya, mala, mabiit laeng nga rod, tayalaan ka. Manipod idi, saan akon a makichismis, no adda umay makichismis iti istor ko, Mr. Lonely. Gaputa amok nga awan na saya at nga ipaay na iti biyag ko dayta. To'y pagayam mo, Jana. Jana, agyamanak iti dayto apakasaritaam, kati makunak, nasaya at met. Tain sardeng mon tinakichismis, tapno maliklikan ti apa. Awan tinasayat nga itden ti chismis. Tapakaisagmakan la dayta. Buwan na papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam Jana, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musika, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.